Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya arekkán bicí zoruri onoráre, ziyán 16 tarík, 16 Junot mazé onorálla ekkán vidiyo ainní, ziyán bicí behtor. Rohingya koumolla bóliyore bicí buzóiballa, buzáiballa ar buzíballa ei cis yiáne bicí behtor. Wokto mozinte bekkín foóñsai dir, yar baade yó ekkán bicí furan manúic, bicí himmot wala manúic, bicí elóm wala manúic, bicí pawarful manúic, bicí doro manúic, ar bicí koumolla kurbani diyé de héndilla manúic, ar dase koumortí loiyóre, koumor hókkore torí norí sodor bodor goríyore, eddíkka honó mikká goríyore noó ere bóliyore aziya meçit mazé boiyóre koumor uzu saita foijjé de héndilla uggúa manúic dahái. Onora ekkán dhakotti fotó dekódde, fotó yián onora bicí fikir gorí só, ibá óilde Profesor Zokoriya sáb. Allar mazé híbare elóm diíl de híin loiyóre, híbaye mukammol pakka goríyore zindigi aramse guzara gorí félai faittó. Híbare elóm ziín diyé iín loi híbar fuain cáin foráiyore guzara ói zaito goi. Ar híbaye zedúr elóm foijjé híinor bútore híbaye bicí aramor sáñte dase anewala thaimot uddá dase bicí ijjot edde hétaram íbar gín íbaye bekkín raái faittó. Filhal Allar hukum, onora só, ehónor íbar hálot hondilla, híba uggúa bicí mozbuti koumor ham goijjé de, nizor zatir hamore, nizor ham buli tháariyore, koumor ziyán ekkán nuksan, nizor nuksan buli tháariyore goijjíl de, héndilla uggúa manúic onora dekór. Ó Rohingya báiyain, aziyar mizanor mazé hotá yián hoitó saidde ki en hoilé, ó báiyain, zattú juani asé, fotó banar mazé thaim félai dór, tuáñttú yó ibáttu aró bottor zindigi guzara gorá foribó. Ar zonor nuksan goittó sódde, lekin ibáye ar zonor nuksan goijjé de héndilla rekódot mazé bicí hom. Toi ibá uggúa bicí behtor cáinca guzara goijjé de héndilla uggúa manúic. Allar mazé añáráttu ibáre bicí soónsa, Allar mazé ibáre hefazot gorók. Allar mazé híbar bearamoré dur gorí douk. Allar mazé de asé híbare sehétor mazé aram rakók. Añára dua goríyum. Ar ze báiyaindóttu hásti taakot asé, añára híbare musáada goríyum, zeddúr faro, ze ziyántu faro, musáada goríba. Musáada goríba. Kiyólla híbar ze aijja fádi, híbar bazu aijja gonzi adúiya, híbar uruna, híbar gola, hañdor mazé ziyán cál asé, yián furan, híin eto dóilla thoóñca kiyólla óiye dé, bana 10 zon mariyóre ezzone háibolla kucíc noó goré dé, híanolla bóliyóre aziyar hálot héddur dé. Aziyar hálot héddur dé. Tóile bicí rekód hom, bicí bura rekód hom, bicí bála rekód asé dé, héndilla uggúa maincór bútore ibáre sailé onora behétor sai faribá bála rekódor bútore. Tóile ibá endilla pawarful manúic de, endilla tagaça manúic, koum, añár koumor bútotti elómot mazé basí loi fare dé héçe bútore ibár taarif. Basí loi fare dé héçe bútore ibá uggúa. Rohingya koumor bútore zodi elómor mazé aññí uggúa basí loiyum, uggúa manúic tuwaiyum en hoilé ibár luwa foribó agottí. Foóila hátarot. Tóile añár koumor bútore tagaça, bicí sokto mozbut, bicí sokto mozbut, héndilla uggúa himmot nojuwan uggúa basíyore loiyum en hoilé ibáre luwa foribó agottí. Ibá héndilla onora fotó duñredde dekór ikká ikká. Tóile ibár aziyar hálot só. Fotó duñredde dekór. Kiyá héndilla juwani accíl dé. Ibáre zodi en hoó, aññí uggúa lamba uggúa poluwan manúic sai en hoilé, Ruáingga zibá bicí lamba, híbattu baró sair on lamba accíl dé ibá. Ruáingga zibá bicí lamba, híbattu baró sair on lamba. Baiththá uattí baró de biyót lamba. Yían hoó no forer, onora fotó duñredde héçe dekór. Zibá bicí lamba, híbattu baró sair on lamba. Zodi mozbut manúic basíyum, uggúa bicí faithár manúic, akole ummote sairó mikkátti mozbut basíyum en hoilé ibáre basá. Azi ekkán héndilla ekkán thaimor mazé, Allar mazé juwani hoóde no báiyain, yían hoitó saidde ki, juwani táite ziyán faro yían goró, só, héndilla mozbuti juwani loiyóre, héndila bekkínor agottí raábar boni, bekkínor agottú tíyai, bekkínoré de asé age baráibolla kucíc gorí, dóngcor fotót no nizai. Muúmikká de asé, koumor torokkiré báfiyoré, muúmikká loizaibólla kucíc goijjé de uggúa héndila manúic aijja tuáñr dháhottí, añár dháhottí boiçá dekór, íbar hálot hoddúr. Ziíne gozob gorí, ziíne de asé nuksan gorí, hítara de asé ai hoçé yíano dekór. Toi Allar mazé de asé cótanoré zindigi bosór hoiyát dibo, íte buró noóibo, híte héndila tái zaibou goi. Hítar mukót mazé, cótanor mukót mazé honó dari musó noforibó, híte héndila táibo, juane juan táibo, ba den de asé híte cótan táibo. Íte elóm ola beci óibo. Híte maincóre ziyán buzái diyé, yían de asé, manúice pakka gorí zoldi buzí felai faribó. Yíane be ham buliyóre. Yíane mockil noó, yíane ham, yían buzíle ítar hotá maincé bec buzí felai faribó. Zoldittú zoldi buzíyóre asan giya, mane ki, ítattú beci mata noforibó, hom mator bútore uitará buzí felai faribó. Hom mator bútore maincé buzí felai faribó. Híba cótan, só. Ebbar sabi dile dine dinbó sabi lora noforibó buli. Tóile en hoilé héndila manúic duniyair mazé dahá zar beci, lekin héndila noó goré de íba aziyar hálot hoddúr só, ziyánor mazé niki juwani yían notáibo, juwani yían zaibogói, endila wokto aizaiboi, tagaçagiri, poluwangiri, muzgiri, amirgiri, í honó kessú táito noó, fórai zaibogói. Ó báiyain, faille wokto táite ham gorílo. Koumor ham goró de honó hoór, dinor ham goró. Dinor Ruáingga, dinor Ruáinggar din honnán, Ruáinggar dinor ham goró. Oinno oinno maincé de oinno dinor ham goríbo. Ene, onora Ruáingga dinor ham goró. Añárattú ehón Ruáingga dinor mazé ham aiccé de beci. Añárar ham beci aiccé, Ruáingga dinor ham. Bangladecór maincé Bangladecór dinor ham, Bangali dinor ham gorí felaiyé hítarattú. Hítarattú wokto yían abbar nuaiyér. Nolager hítarattú yían. Hítara sólluk óilo, besólluk óilo, honó forók noforé. Lekin añárattú beci zoruri foijjé sis yían. Te hétolla wokto táite, juwani táite, din táite, maincór fisa noforiyóre, ar zone ki gorér híyan nosai, tattú baró behterin gorí zodi aññí kamiyabit foóñsai di fari né honó sai koumoré yían báfona. Yían beci zoruri. Kiyólla ehón de ar zonor fisé uite ki gorér yían saá de. Uite en gorér, ite en gorér, ite en gorér, en hoó, honó honó kiyó honó kunottí boiyóre uda ki gorón? Ar zonor burai gorón. Uda ar zonor burai gorón. Nizottú hodún guná, hoddúr hálot nizor yían honíkiye nodeké, uda ar zonor burai goré de yían deké de, uda ar zonor burai gorón. Boi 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 ar zonor burai gorón. Tattú baró bála Arkan Salvation Army, Bubunshou Ataullah. Tattú baró, kiyá boi boi ore nuksan gorattú baró bout bála. Kiyá riyel hátor uore, decór uore, átor uore, sugór uore dahá za de sis yíanoré biccác nogoríyoré, hoçé ekkán Laila Mojnune piyar goijjé fán dilot mazé tái giyói de sis yíanoré ar piyar gorónnan munasef noó. Ónora kiyal goríyoré nizor koumor hamoré keéngorí age bará foribó de, ze faáti age za híbaré sáñt do. Ze faáti age za híbaré sáñt do. Fisé zargói de híbaré, íba 60 bosór fisé aiccé de sis íbaré abbar hoçé théli dórodde. Zibá faáti 60 bosór fisé, 60 bosór fán fisé zai zai roiyé, bek giyar di diyóre roiyé. Koumor lain goríbar agottú Mogor lain ói zagói. Ruáingga lain óibar agottú Mogor lain ói zagói. Lain Mogor gua age kúli zagói. Te 60 bosór fán endila endila gorí aiccé de abbaró hoçé sáñt ditam. Faro. Sáñt toó diya foredde óile, toó do, lekin taráre maçot loi zaiyóre, taráre fílot loi zaiyóre sáñt do. Moidanor uore, fúanor uore bazi ókkol sáñt noiddo ar. Fúanor uore sáñt noiddo. Sáñt do, taráre sáñt diya foredde né? Sáñt diya foredde né, sáñt do. Fílor uore giyé zadde óile, hítararé héçe loi zaiyóre sáñt de né no de koume só. Hodiggín maincé de taráre saport goré de yían, kiyal goró. Ehón zo, ehón só. Tuáñra moidanor mazé Ruáingga koumor sugór faní fusíbolla ehón zo, ehón só. Tuáñraré hodún maincé sáñt de de yían. Allaye rahmot gorók, baki filhal age zaibolla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.